I've been driving this train, years in this lane, there's no stopping this flame, 'cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost. Hi, අපි දැන් ඉන්නේ ඉදල්ගස්ස ඉන්න රේල්වේ ස්ටේෂන් එකේ. මේ ගෙදර යන ගමන් මෙතනටත් එන්න හිතුණා. දැන් වෙලාව හවස 5:00මාරයි. මේ ඒරියා එක සම්පූර්ණයෙන්ම වලාකුළු වලින් වැහිලා. සීතලයි. මාර සුන්දරත්වයක් තියෙන්නේ. අපිට ඉතින් ස්ටේෂන් එකේ ලස්සන නම් කියන්නේ මල් එහෙම තියෙනවා වැඩි බලා ගන්න බැරි වුණා මේ වලාකුළු නිසා. ඔන්න දැන් පැහැදිලි වුණා නේ. අපි බැක් කැම් එක ඔන් කරා. වාව්. දැන් පැහැදිලි ටිකක්. කලින් ඔය ඉස්සරහා මුකුත් පේනුන්නේ නෑ. මේ කට්ටිය ළමයි ටිකක් පල්ලෙහා වොලිබෝල් සෙල්ලම් කරනවා. සද්ද විතරයි ඇහෙන්නේ, පේන්නේ නෑ. අහසත් කෝරනාඩු කරනවා. කොයි වෙලාවෙ කඩන්වට එවිත් දන්නේ නෑ වැස්ස. අපි එනකොටත් පොඩි වැස්සකට අහු වුණා. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say. 6 a.m. and I'm up again. I got tired eyes, need a cup of blend. That's right, in the AM that's my only friend. No light, just the sun coming up on the horizon. I lose track of time, yeah, I move fast and climb. A new class divine, yeah, true passion shines. And I'm through passing time, I choose the දැන් අපි රෑ කෑමට ආවා. ගෙදර යන ගමන් දැන් බලන්ගොඩ ඉන්නේ. දැන් වෙලාව රෑ 8:00 නෙමෙයි 8 විතර වෙලා ඇති.